a dwi'n llysgennad I coleg fynnau. Dwi'n coleg a dwi'n llysgennad coleg Cymdeithas. Noswaith da, Chloe ydw I. Jack ydw I. Dwi'n llysgennad coleg cenedlaethol I coleg Llanbrwysio. Hi, enw fi Denisa a dwi'n llysgennad coleg Medion Dwyfor. TikTok. Instagram. Instagram hefyd bod yna bawb y ddau yn y un app. Swn i'n dweud dwi'n defnyddio Instagram fwy. Netflix. Gwylio lot fwy o YouTube gyda Netflix. YouTube. Pob dim. Cerddoriaeth. Music. Cerddoriaeth, definitely. Cerddoriaeth. Haf. Swn i'n licio bydd geia ond haf ar y mwyaf, ie. Haf. Dosbarth. Dosbarth. Mae dosbarth yn well, dwi'n gesio ar-lein just difficult weithio.